Las comunidades humanas del flanco atlántico de la cornisa cantábrica han estado históricamente condicionadas por las restricciones de una orografía y un ecosistema que les ha obligado a depender en materia alimentaria, sobre todo cerealística, de espacios foráneos. Los territorios de los que se abastecían han sido históricamente dos, a cada cual más complicado. De un lado, la meseta norte, a cuyo acceso se interponía la cadena montañosa de la cordillera cantábrica, y del otro, la galaica atlántica, y especialmente al interior de Aquitania, cuyo acceso se encontraba limitado por la travesía de un mar relativamente difícil. En este sentido, el Cantábrico ha sido considerado frecuentemente como un mare tenebrosum, cerrado, peligroso y de difícil tránsito. No obstante, las investigaciones arqueológicas actualmente están cuestionando esta visión. Desde finales del siglo I después de Cristo, de sus resguardadas bahías y ensenadas, surgieron asentamientos que con el tiempo llegaron a tener gran importancia, como demuestra el surgimiento de la Hermandad de las Cuatro Villas o de la de las Marismas, federaciones de puertos que conformaron un poder naval y económico de primer orden en el arco atlántico.